Tu sais que je rêve d'un film d'action. Alors ponds-moi cette comédie romantique et moi je t'arrange le coup pour le film d'action. 6 semaines en Malaisie, mec! Ce qui veut dire des femmes malaisiennes. Je voudrais juste écrire une histoire sur l'amour tel qu'il est réellement. Autrement dit, ni drôle, ni romantique. Mais ça risque d'être un peu déprimant. L'amour, c'est déprimant. C'est pourquoi chaque fois qu'une fille m'a dit... Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Ma réponse a été... J'ai du mal à m'imaginer ressentir la même chose pour toi un jour, je t'avoue. Et puis j'ai rencontré cette fille. Ça vous dit de faire une expérience sociale? Jolie fesse. Vous savez de quoi fait mon costume? De quoi vous fait rêver? Désolé. Oh, allez, faites-le sur lui. Non, c'est mon petit ami. Oh, t'en fais une tête. Ah, toi, t'as goûté au crabe. J'en ai mangé aussi. On pourrait seulement être amis, non? C'est pas interdit. Entre un homme et une femme, il n'y a pas d'amitié. Pas plus qu'entre un poisson et un écureuil. Tu sais comment je tue les passions passagères? Avec une arme à feu. C'est plus facile que tu le crois. Un gars rencontre une fille, le garçon et la fille concluent, ils se marient et ont beaucoup d'enfants. Excuse-moi, est-ce que les hommes pensent que le sexe est la réponse à tout? Ouais. Ouais. Bonjour. Oh, c'est pas vrai, t'es en train de tomber amoureux. Quand j'ai rencontré ta grand-mère, elle était fiancée à un Italien. En revanche, toi t'es pas fichu de te battre pour la fille que tu aimes. Je veux pas que tu paries ce gars. Oh, mais ça va pas, qu'est-ce qui t'a pris? Je t'aime, je connais personne d'autre et j'ai cherché. Une comédie romantique, c'est pas la réalité. On aimerait que ce soit la réalité, c'est tout. J'étais dérouté et c'est terrifiant parce que 99 fois sur 100, ça marche pas. Mais imagine une seconde que cette histoire en vaille la peine et qu'on passe à côté. Je sais que je le regretterai jusqu'à la fin de mes jours. L'amour n'est pas une pensée rationnelle. C'est un sentiment. Et moi, je me sentais amoureux.